Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Бюджет тата ял хуҫалӑх ӗҫӗсем. Влаҫ чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене халӑхпа сӳтсе явать. Республикӑра паян пӗрлехи информаци кунӗ. Поэт ҫуралнӑ кунӗнче наградӑсем. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премие Олег Цыпленковпа Ольга Туркай тивӗҫрӗҫ. Трактортан Хӗрлӗ ялава ҫити. Вӑрмар район хаҫачӗ 85 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫитес ҫулхи бюджет кӗрхи ял хуҫалӑх ӗҫӗсен пӗтӗмлетӗвӗ. Ҫак ыйтусене паян тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Министрсемпе ведомство ертӳҫисем предприятисемпе учрежденисенче пӗрлехи информаци кунне ирттерчӗҫ. Ҫӗмӗрлери управляющи компани ертӳҫисемпе экономика министрӗ Владимир Аврелькин тӗл пулчӗ. Хальлӗхе бюджетри хисепсем кӑҫалхинчен пӗчӗкрех, анчах ку федераци хыснинчен килекен пая шута илменнипе ҫыхӑннӑ. Социаллӑ тӑкаксем чакмӗҫ, вӗрентӳ, спорт, культура аталанӑвӗ бюджетран пулӑшу илӗ. Ҫулсем тума та палӑртса хӑварнӑ. Тупӑшсем тӑкаксенчен ытларах ҫакӑ республика кивҫенне чакарма тӗллев лартнипе ҫыхӑннӑ. Информаци кунне пуҫтарӑннисем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те хускатаҫҫӗ. Ҫӗмӗрлере акӑ ҫурт картишӗсене юсамалли пирки калаҫрӗҫ. Ленин урамӗнчи ҫуртсен хушшинче асфальт ванни ача садне ҫитме те чӑрмантарать иккен. Ҫак ыйтусене паянах татса пама ҫук пулин те вӗсене пӗрлехи тытӑма пуҫтараҫҫӗ. Бюджет тӑкакӗсене палӑртнӑ чухне ҫак ҫитменлӗхсене шута илеҫҫӗ, ӗҫ планне кӗртеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗрлехи информаци кунне хутшӑннӑ май Чӑваш кабель коллективӗпе тӗл пулчӗ. Ҫӗршыври пралук тӑвакан чи пысӑк предприятисенчен пӗри ку. Ҫар тата авиакосмос промышленноҫӗ валли тӗрлӗ продукци кӑлараҫҫӗ заводра. Завод историйӗ 50 ҫул каялла эмаль пӑралук пушкарӗ кӑларнинчен пуҫланнӑ. Паян тӑвакан кабельсене 20 ушкӑна уйӑраҫҫӗ. Вӗсемпе ракета, самолет, автомобиль тунӑ ҫӗртре, нефть кӑлармалли хатӗрсенче усӑ кураҫҫӗ. Пушар, сыхлав тата видеосӑнав хатӗрӗсенче те чӑваш кабель пӑралукӗсем. Предприятие ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Ҫавна май ӗҫ хӑвӑртлӑхӗпе пахалӑхӗ те ӳснӗ. Вӗсене малашне те ҫӗнетсе пырӗҫ. Михаил Игнатьев завод тӗрӗс ҫул-йӗр суйласа илнине палӑртрӗ. Ӗҫ пахалӑхне ӳстерсен ҫеҫ предприяти йӗркеллӗ аталанать. Ҫавна май ӗҫченсен шалӑвӗ те ӳсет, терӗ вӑл. Вӑтам ӗҫ укҫи кунта 28 пин тенке яхӑн. Предприятире 800 ытла ҫын ӗҫлет. Республика ертӳҫи вӗсемпе тӗл пулнӑ май халӑха пӑшӑрхантаракан кулленхи ыйтусене хуравларӗ. Завод ӗҫченӗсем Алькеш поселокӗнчи ача садне хӑҫан туса пӗтерессипе кӑсӑкланчӗҫ. Ҫул-йӗр, Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча стоматологийӗсен ӗҫ-хӗлӗ те пӑшӑрхантарчӗ вӗсене. Юлашки ҫулсенче Шупашкарта ҫӗнӗ урамсем ҫеҫ мар, ҫӗнӗ микрорайонсем те ҫӗкленме пуҫларӗҫ. Пуш хирсенче инженери тытӑмне тӑсмалла, ҫӗнӗ ҫулсем сармалла, ача сачӗсемпе шкулсем, лавккасем тумалла. Ҫак йывӑрлӑхсене мӗнле татса памаллине тата ҫӗнӗ микрорайонсен малашлӑхне паян Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ хула микрорайонта пулнӑ май ҫӗклерӗ. Кунта халӗ 160 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ тӑваҫҫӗ. Строительство ӗҫӗсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ача садне ӑшӑ кӗртменнипе кӑмӑлсӑрланчӗ. Халӗ шӑпах кунта штукатурка тӑваҫҫӗ. Ӗҫ паха пуласси вара иккӗлентерет. Стена сивӗпе ҫурӑлма пултарать терӗ. Микрорайонта ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне ҫул унки туса пӗтермелле. Халӗ шӑпах кунта ҫутӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫитес кунсенче чарӑну паллисем тата светофорсем лартма пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарти онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусӗнче те пулчӗ. Кунти коллективпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Тухтӑрсем ҫӗнӗ оборудованипе ӗҫлени, меллӗ условисем йӗркелени ӗҫ пахалӑхӗпе хӑвӑртлӑхне ӳстернине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ВТБ-24 банкӑн Шупашкарти уйрӑмӗн ертӳҫипе Владимир Царевпа тӗл пулчӗ. Банкӑн вунӑ ҫулти ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевӗсене сӳтсе яврӗҫ. Ку финанс организацийӗ республикӑра 2006 ҫултанпа ӗҫлет. Чӑваш Енре хальлӗхе 24 уйрӑм вырнаҫнӑ. Хушма банксем уҫассипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет вӑл. 2017 ҫулта республикӑри районсемпе хуласенчи почта уйрӑмӗсенче 70 уйрӑм уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑра банк пулӑшӑвӗ паха та меллӗ пулнине палӑртрӗ. Бюджета кӗнӗ налук виҫи 2015 ҫулта 40 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кӑҫалхи вунӑ уйӑхра вӑл тӑватӑ хут пысӑкрах. ВТБ банк Шупашкарта хӑйӗн сервис центрне те уҫрӗ. Халӗ кунта пин ытла ҫын ӗҫ тупнӑ. Вӗсем хушшинче Мускава тата ытти хулана пысӑк шалу шыраса кайнисем те пур. Тӑван хуларах кун пек майсем пуррине пӗлсен вӗсем каялла таврӑннӑ. Хӗллехи пек сивӗ кӗркунне. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗ Шупашкарта нормӑран 2 градус сивӗрех пулнӑ. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, 15 кунран тӑваттӑшӗнче ҫеҫ термометр нуль градусран ӑшӑрах кӑтартнӑ. Ӗнер каҫхине вара вӑл раштав вӗҫӗнчи ҫанталӑкпа танлашнӑ. Чӳк уйӑхӗнче кун пек сивӗсем халиччен те пулнӑ. 2006 ҫулта акӑ чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче термометрсем 30 градус сивӗ кӑтартнӑ. Пилӗк ҫул каялла вара уйӑх вӗҫне 17 сантиметр юр ҫуса лартнӑ. Ҫитес кунсенче те ӑшӑ килессе кӗтмелле мар, пач тепӗр майлӑ. Кӗркуннен юлашки кунӗсем шартлама сивӗсемпе палӑрӗҫ. Хӗл пуҫламӑшӗ вара ахӑртнех ӑшӑ пулӗ. Пӗрле ӑшӑрах. Ҫакӑн пек йыхравпа Чӑваш Енре коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫитменлӗхсене тупса палӑртасшӑн. Акцие Чӑваш Республикин строительство министерстви ирттерет. Хӗлле ҫурт-йӗре ӑшӑтма самай тӑкакланма тивет. Ҫавӑнпа та ӑшша ҫуртсене ҫухатусӑр ҫитермелле. Акцие хутшӑнас тесен ӑшӑ паракан тытӑм япӑх ӗҫленине кӑтартса памалла. Ҫаралса юлнӑ е кивӗ пӑрӑхсене ҫӑлсенчен пӑс тухнине курсан вӗсен умӗнче селфи ӳкермелле. Сӑнӳкерчӗке Инстаграм е Фейсбук социаллӑ сетьсенче «Вместе теплее» хэштег ҫырса вырнаҫтармалла, ӑҫта ӳкернине те пӗлтермелле. Палӑртнӑ лаптӑка строительство министерствин ӗҫченӗсем шута илӗҫ. Акцие хастар хутшӑнакансене раштав виҫинче парнесем парса хавхалантарӗҫ. Раҫҫейре ҫӳп-ҫап куписен электронлӑ картине тума шут тытнӑ. Ку ҫынсене районти, хулари е регионти экологи лару-тӑрӑвне сӑнаса тӑма пулӑшӗ. 2017 ҫула экологи ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ҫак ҫул тӑван тавралӑха тасатассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫӳп-ҫап куписене тупса палӑртма тата тӗп тума, каяшсен куписене пӗтерес ӗҫ еплерех пынине йӗрлеме электронлӑ карттӑ пулӗ. Унта кулленхи пурнӑҫри ҫӳп-ҫапсемсӗр пуҫне нефть юхса тухнӑ вырӑнсене те палӑртӗҫ. Ҫакӑнтах регионти экологи министрне е ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх уйрӑмне ӳпкевсем те ҫырма пулӗ. Эп пӗр ҫын мар, эп хам пин-пин, тенӗ хӑйӗн сӑввинче Ҫеҫпӗл Мишши. Ҫыравҫӑн пурнӑҫӗ кӗске пулнӑ пулсан та чӑваш поэзийӗнче сулмаклӑ йӗр хӑварнӑ вӑл. Паян поэтӑн ҫуралнӑ кунӗнче Шупашкарти палӑк умӗнче чӑваш поэзине килӗштерекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши Шупашкарти палӑкӗ умне чечек хума поэтсемпе ҫыравҫӑсем, шкул ачисем, вӗрентекенсем, общество деятелӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫакӑнта килнӗ кашни ҫын поэтӑн пурнӑҫне, ӗҫ-хӗлне, сӑввисене пӗлет. Ҫеҫпӗл Мишши чӑн та тӗлӗнмелли ҫын пулнӑ. 22 ҫул хушши пурӑнса та халӑхшӑн питӗ вӑй-хӑватне кӑтартса хӑварнӑ. Хӑйӗн сӑввисенче эпӗ те миҫе сӑввине вуласа тухса та темиҫе раз вуласа та тӗлӗнмелле шухӑша каятӑн. Вӑл хӑйӗн сӑввисенче пурнӑҫ пуласлӑхшӑн, мӗнле мала утмаллишӗн, чӑваш халӑхне мӗнле шая ҫӗклессишӗн пӗтӗм сӑввисенче пуласлӑхшӑн кӑна ҫырнӑ вӑл. Тӗлӗнмелле ҫамрӑк чӑваш ачи пулнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ поэт ячӗпе преми йӗркеленӗ. Ӑна ҫулленех чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче параҫҫӗ. Халиччен Светлана Асамат, Атнер Хусанкай, Анатолий Смолин, Юрий Айдаш тата республикӑри ытти паллӑ ҫын тивӗҫнӗ ӑна. Кӑҫал Ольга Тургай тата Олег Цыпленков чӑвашлӑха аталантарассишӗн пысӑк тӳпе хывнӑ тесе пӗлтерчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшне ӗнтӗ кӗтетпӗр кашни ҫулах. Вӑл савӑнса та, пӑлханса та, мӗншӗн тесен яланах ҫак палӑк умӗнче тӑрсан эпир ун умӗнче явап тытатпӑр, Ҫеҫпӗл умӗнче явап. Мӗн тунӑ-ха ҫулталӑк хушшинче Ҫеҫпӗл? Вот сан умӗнче халь тӑратпӑр, чӗнсе калатпӑр ҫынсене, капла пулмалла, апла пулмалла тесе хамӑр туни-ха мӗн те пулин тесе явап тытма ҫӑмӑлах мар. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Кашни номерте район историйӗ ҫырӑнать. 85 ҫул каялла Вӑрмарта «Трактор» ятпа район хаҫачӗ тухма пуҫланӑ. Ҫитӗ ҫултан вӑл халиччен тухса тӑракан Хӗрлӗ ялав ята илнӗ. Хаҫат ӗҫченӗсене Вӑрмарти культура ҫуртӗнче саламларӗҫ. Ака-сухана е уява тухма хатӗрленмелле. Халӑх хуҫалӑхне аталантаракан пилӗкҫуллӑх планӗ мӗнлерех пурнӑҫланса пырать? Ҫак темӑсенчен пуҫланӑ та Вӑрмар район хаҫачӗ хӑйӗн кун-ҫулне. Ун чухне вӑл пӗр пин тиражпа икӗ страница ҫинче пичетленнӗ. 1938 ҫулта хаҫат Хӗрлӗ ялав пулса тӑнӑ. Вӑрҫӑ пуҫлансан редакци хастарӗсем ҫапӑҫу хирне тухса кайнӑ. Пурте таврӑнайман хаяр вӑрҫӑран. Тыла юлнӑ ӗҫтешӗсем вара тӑшмана ҫӗнтерме шанса тӑнӑ пирки ҫырнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче хаҫат ытларах экономика. экономика ҫӗкленӗвӗ пирки пӗлтернӗ. 1958 ҫултанпа хаҫата тӑватӑ страница ҫинче кӑларма пуҫланӑ. 85 ҫул тӑршшӗнче хаҫата 17 тӗп редактор килнӗ. Шӑпах 17 ҫул 1987-мӗш 2005-мӗш ҫулсенче Хӗрлӗ ялава Николай Васильев ертсе пынӑ. Вӑл редакцире яланах кӗтнӗ хӑна. Хаҫатсӑр пурӑнма май ҫук. Унсӑрӑн тем мӗн те пулса ҫитмен пек туйӑнать мана. Ҫавӑн чухлӗ ӗҫлесе 30 ҫул редакци ҫуртӗнче унта ӗҫленӗ. Унчченех пӑртак ҫамрӑк чухнех хӑш-пӗр ҫыхӑнусем пулнӑ сайра хута пуласси материалсем ҫыркаланисем пулнӑ. Ун пекех ҫав материалсем ҫырни тӑрӑхнах эп редактора редакцинче ҫитиччен шухӑшламан вӑл вӑхӑтра. Хӗрлӗ ялав пурнӑҫ тӗкӗрӗ район тӗрекӗ тесе калаҫҫӗ шкул ачисем хаҫат ҫавраҫулӗ тӗлне йӗркеленӗ стена хаҫачӗсен конкурсӗнче. Хӗрлӗ ялав 85 ҫул тултарчӗ. Районпа республикӑра мӗн пулса иртнине вӑрмарсем малтанах Хӗрлӗ ялавран пӗлсе илеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗпе строительствӑри лару-тӑру, сывлӑх сыхлавӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Редакцире тӑрӑшакан журналистсем Чӑваш Ен пурнӑҫӗпе туллин паллаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хаҫат тиражне 3 пине яхӑн экземпляр тытса тӑраҫҫӗ вӗсем. Халь питӗ лайӑх рубрика пырать. Пирӗн хаҫат кашни ял тӑрӑхне ҫитсе курма тӑрӑшать. Кашни ял тӑрӑхӗнче мӗн пулса иртнине ҫырса кӑтартать. Ҫавӑнтан та лайӑх пирӗн хаҫат. Хаҫатра лайӑххи ҫеҫ мар, лайӑх начарри те пичетленет. Пирӗн критикӑллӑ материалсем те тухаҫҫӗ. Вӑл тоже питӗ паха, унӑн пӗлтерӗшне пысӑклатать. Темиҫе ҫул иртсен те хаҫат хӑйӗн ятне ямасть, аталанса ҫеҫ пырать, палӑртрӗҫ уяв саламӗпе килнӗ республикӑри ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем. Вулакансем йышлӑ килни те хаҫата хапӑл туса йышӑннине кӑтартать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.